cómo duermen los chilenos y las chilenas que viven en pareja. Así que a propósito de este estudio y de esta noticia, la pregunta viene de cajón. ¿Y vos cómo dormís con tu pareja, weón? ¿Cómo dormís, weón? Pareja, descubrí lo que es dormir sola de nuevo. Qué cosa más buena, toda la camita para mí. Amo. No, amiga, qué bueno. Ay, gordito, yo todas las noches veo Jurassic Park, mi señora. Ya, pero amigo. No,
No, pero Unos quejidos y ronquidos. no creo. Tan así, amigo, no creo. Buena, gordito. Yo con mi pareja dormimos súper bien, la verdad. Ya. Pero me acuerdo de, puta, un amigo, weón, que me ha tocado dormir en la misma cama. Uy, con algunas vacaciones. Ya. Que hemos salido. Cama 15, po, weón. Sí, no, sí, está Y el bien. loco se mueve, weón. Se da como espasmo, weón. Así como que se unos saltos culiados. No. Oh. Y vamos, normalmente 3 amigos siempre van a vacacionar. Pues entonces al loco ya lo dejamos durmiendo en el sofá solo. Oh. Bueno, hay que solucionar los problemas, claro. Ese era el amigo, entonces es ocasional en todo caso, pero cuando son en pareja hay que tener solucionar. Buena, gordito cachipurri. Buen amigo. Bueno, mi señora está con turno noche, así que hoy que soy feliz con esa cama solito, con la ventana abierta de par en par. Uy, nada más rico que dormir solito. Y está ahí todo picado zancudo. Es Pegado en el Taco de vacaciones.